kadokave aphanta. Pini neli channel along kevang alam athepi ke lahenlo. Bongso karlitang Sumila Ronghangpi labangso ajoine si neli pini channel along kevang nanglo. Athe alangli pu-an ne jui dongdong aning mesen pen komat kithi nangkok athe ining dukpik, ining oilak, ining dukparpik alam. Athe alang mone he nangding lente pu kachematha ajoine, bang ateng nangthekji mene, nangreji mene pu kachematha ajoine, alang kopu-an ne kesung sitame kachechakdunsi bang hem ban sakor pen lo charlidun. Tebonsitame alang abang ke nangkethekji, nangkereji kali. Pini alang apran dam nanglo. Lasi ning dukparpik alam. Lasi komatma alangphan apran karmut halabangso amonit aphan adai areng envek nangji, mate kokthat tame pivek nangji. Athe ning jangjedung alam, lapu-an a-osopi aphan kopi akechokche, kopi aketheklongsi kerosene dung pen me kekai longlok ma, lake ning duk meme alam. Kopi kechokche si kepere kepheleng un-e pen me kedungdut si apran karmut ma, lake chethan meme alam. Pini jontu jonovar marat mareng api putak kali, monit theklor le kopisi, kopusonsi me kethor longlok ma, kosonsi me kethor haidet ma, labang ke ning dukpik alam. Kethor abang ke kethor atum aphan abang ke kopisi ilitum irpo. Monit atum along ke bang chethan than, ba bang kalilo, anuttin ta chethan, Arnam ke monit helo, monit henlo hi-ilo. Si mesen amonit pulotangte, kechoklem jongsi choklim amonit pulotangte, lake choklim amonit abang ke Arnam lo, kechokche non ason pulotangte lake chokche abang ke hi-ilo. Lasi hi-i lang tungduk pulotangte, hi-i ke jitu la Sumila Ronghangpi aphan kethordut atum, kepathilot atum, latum ke hi-ilo, lahenlo hi-ilo, hi-i kerenglo, theklonglelang pulotangte latum henlo hi-ilo pusi neli pudamji. Athe alangtum monit aning angthin a-ot adur avepin pensi lapuson kachemathalo. Lasi alangli Sumila Ronghangpi, alangli pini arni chithepdetlo puvoiphit sitame alang akangsai abang ke longvek nangji, justice ke longvek nangji, ajat pen noi. Lasi neli sitame la media pen hoi sitame isi angtong chibinlo, kadokave sitame isi angtong chibidunsi ansose labangso alam pachethang pen ardi padonang pusi pini neli dak channel along an video vanglo. Lasi la-an la-an puke neli cherapdun thekthedetlo, ne Sumila Ronghangpi aphanta, lasi la neli angse angtong pensi cherapdun thekchotlo, lapen api apo atum aphanta aning pangsamdun-ilo, pangsamdunpo, pangsamdun hurnang, lapen jakong horang pidunbomnang, ahok akangsai longvek nangji. Kardom.